Hi, Cal. Hi, Rory. Be ydy'r syniad di? Wel, fi'n meddwl am newyddion a cynnwys Cymraeg a pethau arferol yn ddiweddar, a fi eisiau creu rhywbeth o gwefan fel system sylwadau am newyddion BBC a golwg triclach dim, achos does dim system sylwadau ar gael ar newyddion BBC neu golwg triclach dim chwaith. A ro'n i'n meddwl falle fi'n gallu tynnu y teitlau i mewn gyda paragraff cyntaf a rhoi cyfle I bobl I siarad am y newyddion yeah. Y bob dydd a mae'n bosib I wneud e gyda WordPress a RSS hefyd a fi'n gallu cael siartiau ar y top gyda pethau fel pynciau poeth sylwadau newydd a cyfrif Twitter hefyd I postio tweets gyda dolenni i'r sylwadau achos mae lot o newyddion yn pasio a mae'n iawn ond fi eisiau rhoi ffocws ar y pethau bywiol a yeah, dyma fy syniad a falle na'i lansio fe cyn bo hir. Mae hwnna'n gret. Ie, os ti'n gallu gadael sylwadau, bydd yn wych ar y cychwyn. Ond fi... Adeiladu'r cymuned a siarad am gwleidyddiaeth a pynciau eraill. Beth fi'n licio, wel, mae fe hwnna, mae angen gwneud o am nid just newyddion, ond gyda lot o beth eraill. So, bys o'n gret cael rhywbeth o overlay i'r we Gymraeg, lle does dim posib o'r sylwadau, lot o stwff. A ti'n gallu tynnu'n mewn a creu space. Ie, gwych, wel, fi'n meddwl am ffyn hwnna llai newyddion eraill, dyddiol, really. Fel, mae Daily Post yn cyhoeddi erthyglau, ond fi'n croesawu unrhyw awgrymiad am ffyn hwnna llai eraill. Be ti'n meddwl? Beth sy'n yna? Dyw y Cymro ddim yn gyhoeddi RSS neu? Dyn nhw'n gyhoeddi dim byd ar-lein. Ond maen nhw'n gwerthu y papur fel PDF neu rhywbeth. Ond dyn nhw'n rhywun. Ond mae rhaid yn rhai pethau eraill sydd yn... Mae pethau fel RSS feed newyddion ysbryd yr ec. O ran stwff maen nhw'n rhoi fel datganiadau i'r wasg a stwff o'n... Mae'n bosib. Mae'n bosib roed nhw. Unrhyw beth. Unrhyw ffeindio. Tynnu allan. RSS feeds o lefydd gwannol a rhoi un yna eto. Dyn nhw'n gorfod bod yn newyddion, gallwn nhw fod yn press releases yna. A fi eisiau rhoi neges, really, i'r cwmniau cyfryngau mawr. Mae'r we yn trafod pethau a dych chi ddim yn gallu rheoli sgwrs. Dyn ni wedi dechrau chwildro yn ein gosodau, yn ein stafelloedd ein hun. Achos siŵr o fod mae cyfryngau weithiau, dyn nhw ddim yn cynnig sylwadau achos dyn nhw ddim eisiau cael fflamau a trolls a stwff. Ond mae sy'n arfer llenwi'r bwlch yna I raddau, ond dydy o ddim rhagor, felly mae angen creu ffordd arall o creu'r math yna drafodaeth eto. Wel, dyn ni ddim yn cystadlu gyda maes o gwbl, a gobeithio dyn ni'n gallu tyfu y rhoidwaith gyda'n gilydd. Gret, diolch yn fawr, Cal.